Cabe el honor de coordinar y presentar el último poemario de José Manuel Fernández Febles en una edición conjunta con la poeta mexicana Cecilia Ortega Astorga, poeta que nos aporta su sensibilidad a través de una colección de poemas con los suaves y bellos acentos de su país. No tengo el placer personal de conocer a Cecilia Ortega, pero sí he disfrutado del placer proporcionado por los sentimientos en acción a través de la lectura de sus poemas. Cecilia ha dejado constancia de la calidad y calidez de sus versos, no solo en su Durango natal, sino también en Argentina y España, así como en foros internacionales, entre los que podemos destacar el Foro de Poesía Pura, que acoge a más de 8.000 poetas de 26 países, siendo apenas una treintena a los que su Consejo Rector ha distinguido con el reconocimiento de poeta excepcional, contando Cecilia Ortega entre esta magnífica élite poética. José Manuel Fernández Febles, poeta que goza de reconocida excelencia lírica, es partícipe habitual en foros, tertulias y ambientes literarios como para desconocer su obra a los amantes que somos de la poesía. Una obra fiel y leal al sentimiento en toda su extensión, nacida de la contemplación serena de la naturaleza, de los seres, del amor, de las creencias, de los refugios. Amigo de varios lustros y mentor de mi introducción en el mundo de la poesía. Poeta que abre su obra mostrando el camino para disfrutar de un completo recorrido por la misma, como cuando nos invita a subir a un tranvía de sombras para deleitarnos con poemas bajo la lluvia, recitados con una mirada al corazón. Sostiene este libro una dualidad poética presentada con dos voces y un sentimiento, reivindicando el existir de la ausencia como un estado permanente más allá del tiempo, en un presente que la protege de las tristes rutinas del pasado y de los vaivenes caprichosos del futuro. Ausencia engalanada con los ropajes únicos de la soledad, en donde cada cual es dueño y señor de sus sentimientos, recreándose en los paisajes de la belleza indestructible propia de los sueños poéticos. Dos poetas excepcionales, miembros del Foro de Poesía Pura, en una misma lengua pero con distinto acento, igualados por la sonoridad del verso, de un verso de ida y vuelta, como las carabelas hispánicas que intercambiaban costumbres y culturas con siglos de existencia, siendo el fruto mayor de este intercambio la introducción en el continente americano de la lengua castellana, recibida y cuidada con tanto primor que con el paso de los siglos los distintos pueblos que la habitaban se constituyeron en los guardianes de palabras, sintaxis y acentos de la más pura raigambre castellana, que en este lado del Atlántico cayeron en desuso con la modernidad del paso de los siglos que ha vivido y vive en Latinoamérica. Acertada decisión que ha puesto en evidencia que si todas las lenguas son consecuencia de mestizajes, tal vez la española puede ser la que más lo ha experimentado. En este libro se encuentran emparentadas por los poemas hermosas palabras de dos mundos físicamente separados, pero de un solo mundo lírico, constituido por la comunión de dos poetas que construyen metáforas para expresar con delicadeza sutiles pensamientos, que en pequeñas burbujas de plata ascienden impulsados por la lectura hasta los desconocidos confines del universo, navegando entre galaxias silentes y estrellas perplejas que parpadean asombradas por su presencia al ver cómo se transportan los sentimientos, que a partir de esos instantes pasarán a formar parte de la eternidad del cosmos. No quiero alargar mis palabras más allá del respeto debido a nuestros dos ilustres poetas, procediendo seguidamente a dar la palabra a don Isidoro Sánchez García, que dará lectura al prólogo correspondiente a Cecilia Ortega Astorga, escrito por el galardonado poeta nacional José Luis Villena, así como la lectura de un poema de la misma. Don Isidoro. Sí, buenas noches, muchas gracias, José Luis Domenech, señor presidente del ciclo Amistad 12 de enero, señoras y señores. La verdad que para mí ha sido una sorpresa, grata sorpresa, el que me hayan invitado a participar en este acto. Yo soy un simple ingeniero, ya jubilado, que de la poesía lo más que le gusta es escuchar
Y el otro día, en el Puerto de la Cruz, yo asistí al 14 aniversario del círculo, del grupo artístico de Chimisay, y pude escuchar a muchas de las personas que están esta noche aquí. Y uno de ellos, curiosamente, era, pues, José Manuel Fernández, que además nacimos en el mismo pueblo, en la Orotava, hace muchos años, ¿no? Los dos. Y cuando él me invita, bueno, realmente el culpable de la invitación fue José Luis Domenech, cosas como son, que en nombre de la Cónsul de México, pues me ha endosado la responsabilidad de presentar esta noche, de leer un prólogo y de leer un poema. Yo no sé ni leer ni recitar. De todas maneras, voy a aceptar el reto que me han endosado y, con el permiso de todos ustedes y sobre todo de José Luis Villena, voy a leer el prólogo que escribió para el poemario de Cecilia Ortega Astorga, poeta mexicana. Escribió lo siguiente: acercarse a la poesía de Cecilia Ortega lleva consigo unos rituales que, de ser cumplidos, realzarán en el lector la riqueza cromática de sus versos y la delicadeza de los significados que sus poemas proponen. Encontraremos imágenes muy cercanas y que con mucha frecuencia serán las mismas que la del lector. Una premisa, quizás imprescindible, sería el detenimiento. Detenimiento para adquirir el vocabulario de imágenes de su poesía. Sus visiones siempre están al borde del espejismo, de la entelequia. Sus palabras definen un paisaje absolutamente emocional, un territorio íntimo donde la corporeidad de los sentimientos viene de mano de la palabra. Detenimiento para entrar con ella en la contemplación de un mundo donde el alma reina y gobierna lo suyo, su propia quimera, donde el alma rige la más fiel de las emociones, la amistad, donde el alma somete al más poderoso de los sentimientos, el amor, donde el alma llora la más amarga de las soledades, la ausencia. Entidad del alma, amistad, amor y ausencia son, a mi entender, los ejes principales en esta entrega poética de Cecilia Ortega, los pilares donde se asienta sus versos con voluntad de dejar cincelado en lo perdurable lo voluble, que es cada uno de los sentimientos referidos. No se asombren si una noción de distancia les recorre la lectura. Son cosas propias de la ausencia, un recurso poético con el que la autora nos hace participar de la magnitud de su tristeza, cuando la realidad la obliga a la huida y al ensimismamiento. La soledad viene a ser entonces su estado natural, la espera su actitud, la desolación su miedo y el amor su única esperanza, su única escapatoria. Hay dos formas distintas en el versar de la poeta. Su lenguaje se acerca más a lo místico cuando su poesía es libre, en el silencio se ha escrito, y no respeta otra urgencia que la del grito, o no sabe de otra mística que la de la pura expresión desde el centro exacto de su conciencia personal. Libertad pura y pasión en la voz estas son las cartas de esta partida donde la belleza es el premio. Sin embargo, en el verso medio, en la pulcritud de sus sonetos enamorados o ausentes, su discurso se acerca exquisitamente al romanticismo, y entonces un fondo musical de piano se hace imprescindible en cada pieza compuesta por su ánima musical. Con ese oído hay que sentir, algo tarda y hay que ponerle nombre. Una colección de sonetos escritos con oficio que conforma la segunda parte del libro. El hilo que cose los versos de Cecilia Ortega es, paradójicamente, el silencio. Callar o no callar viene a ser como un tejer y destejer la palabra. Hay silencios clamorosos en la poesía descriptiva de la ausencia, plenos de significado, que definen la soledumbre y la infinitud de los ámbitos del extrañamiento. Hay palabras, muchas, que conducen a este silencio que también existe y al que me refiero, para callarse definitivamente ante la magnitud de la ausencia. Silencios y nombres, nombres y silencio, conjugados en la voz de una poeta que espiritualiza su decir y su callar en función de la voluntad del alma, un alma que en su discurrir es quien gobierna estos poemas, todos y cada uno de ellos. Hay en este poemario una invitación franca para poder recorrer los parajes esenciales y emocionales del mundo de Cecilia Ortega. Es posible que muchos lectores los sientan como propios. Sucede que Cecilia sabe calar hasta el alma con su verso entregado y pleno de delicadeza. Firmado José Luis Villena.
completar, después de la lectura del prólogo, va a leer el poema que se encuentra en la página número 17. Se titula Donde no alcanzan las palabras. Tengo todas las páginas vacías para llenar con versos lo que nunca pudo ser. Empieza a escribir, me dije. Escríbete un pasado feliz mientras digiere esa sensación de muerte y de deseo. No des paso a la tristeza, no a esas formas imprevistas de replantearte cada noche en el olvido. Abrígate del corazón, no esperes nada. No busques la razón donde no alcanzan las palabras. Si pudieras mirarme, si pudieras, confundida en esta guerra de palabras tan demente, persuadiendo al escepticismo, ahuyentando esos pájaros de la cabeza, esas grafías que me hacen sentirme miserable y misericordia. Si me vieras por dentro, malherida, desanudarme entre la nada, aún sin reconocerme. Si pudieras mirarme, si pudieras en la noche estrellada, fumando el silencio a golpe de tristeza. A continuación, la poeta Teresa de Jesús Rodríguez Lara, en representación de la tertulia literaria Tagoror, recitará el poema que se encuentra en la página número 93. Buenas noches. Ante todo, quiero expresar mi felicitación a José Manuel y a Cecilia Ortega Astorga por este nuevo poemario que ofrecen esta noche los dos en conjunto. Al mismo tiempo quiero agradecer la invitación a participar aquí en este acto. El poema de Cecilia Ortega se titula Anochece, es un soneto. Cuelga el tiempo, se mece en la pendiente. ¿Qué silencio más grande lo condena? Descalzo el corazón entre la arena, camina en soledad, incoherente. Anochece sin vida, ciegamente tiembla la tierra en medio de mi mano. Honda la duda estalla en lo lejano, eterna, irreverente, aquí en mi frente. Con el alma cansada a tanto olvido, entre cielos e infiernos, qué dilema, donde empiezo a aprender lo establecido. Perdóname, Señor, ya nada inquiero, no entiendo ni a la rosa ni al poema. Me cansé de la cruz y del madero. A continuación tomará la palabra el poeta Manuel Pérez Rodríguez, en representación de la tertulia literaria Pedro Tavares de Lugo, que recitará un poema que se encuentra en la página número 30. Finísimas autoridades, señoras y señores, muy buenas noches. Para mí es un placer prestar la voz a este poema de Cecilia Ortega que titula Silencios memorables. Hay amores que se adivinan inmortales desde siempre y sin embargo un día despiertan. Hay silencios envejeciendo el paisaje, desandando entre los días, momentos insaciables dando fe de lo que no ha de concretarse jamás. Hay amores así, que siempre están, aunque cambie de rumbo el aliciente. Amores que están de tal manera meditabundos en el tiempo, sin prisa. Amores que pesan una vida, que arrastran unas ansias, su perspectiva. Amores de apariencia inmutable, de latir endurecido. Hay amores así, necesarios. Amores que nacieron para quedarse, para vivirse en la lejanía. Amores en estado puro, que se palpan inalcanzables. Hay amores así, así de inconsecuentes, sosegados de esperas, silencios memorables, palabras rotas, donde muere el intento. A continuación, la poeta
Olga González de Servando, en representación del Centro Cultural Antonio González Servando, recitará un poema, como todos, de Cecilia Ortega, que se encuentra en la página 73. Buenas noches. También yo quiero felicitar a José Manuel y a Cecilia Ortega por este poemario tan bonito que nos está dejando. Mi poema, Suspiro del alma, dice: el pasado está aquí, haciendo tiempo, y yo me voy de viaje hacia mi infancia, a esa niña que fui y que también se pierde, como todo en la vida. Interrogo al silencio desordenando sus ideas, mientras la vida se dibuja en la ventana. Tengo miedo de evitar su fragilidad. Tu ausencia me desmorona. Cierro los ojos y el silencio se escribe. Caen los minutos uno tras otro como fantasmas. La perfección del tiempo es infinita, irreversible. Hago una pausa a medida que avanza la noche. Nos volvemos escépticos, se nos fatigan las ideas, se nos confunden los propósitos, se nos vacía la vida. No hay verdad ni mentira, solo noches frías y este amor inmenso de alguna manera llenándose de poesía. Le toca ahora recitarnos un poema al poeta José Luis Almeida en representación de la Asociación Canaria de Poetas Universo, y el poema se encuentra entre las páginas, comienza en la página 75 y continúa en la 76. Buenas noches. Reiterar solamente que para mí es un honor poder prestar mi voz para leer estos magníficos poemas. El poema que voy a recitar se titula Suspiros del alma, cuarto. La casa de mis padres tiene ese olor a verdad, a tierra recién regada. La casa de mis padres tiene las lunas de mi niñez, el jardín de mis anhelos, ese ánimo que ya no tengo. Para ti son mis versos como un ramo de rosas, los improvisé con lágrimas y al sentir la tristeza de las cosas. Pero hace tanto orgullo esta mañana que siento su soberbia pesadumbre, el silencio violento del ambiente. El apartado musical, pues la poesía es también música y la música es poesía sin palabras, le corresponde al maestro José Luis Fernández Lanzarán, que nos va a interpretar Tristeza de amor de Chopin.
A los versos de José Manuel Fernández Febles, y va a ser la poeta Teresa de Jesús Rodríguez Lara, en representación de la tertulia literaria Tagoror, quien va a proceder a la lectura del prólogo correspondiente a la parte de José Manuel Fernández Febles, escrito igualmente por José Luis Villena, y posteriormente, una vez concluida la lectura del prólogo, recitará un poema. Teresa. Bien, el prólogo de este magnífico escritor granadino, José Luis Villena, dice así: si hablamos de ausencia, y este libro trata de eso, quiero comenzar el prólogo del poemario diciendo, avisando, que José Manuel Fernández Febles es quien habita el mundo despoblado de la ausencia que sucede en estas páginas y quizás fuera de ellas. Hay en cada uno de sus poemas un alejamiento, una constatación de la partida, un ámbito en el que la soledad, la tristeza y el salobre del destierro quedan prendidos del sabor de la lectura, pero la crónica llega de primera mano y con un tono de voz elegante y profundo que invita a descubrir los secretos de la ausencia. Ese privilegio tendrá el lector. Estos sentimientos referidos siempre están en contraste y definen por aquello del cara y cruz la pureza emocional, que es el verdadero baluarte del poeta. Emoción pura, que se define en el amor, ese ciego y voluble ímpetu que arrasa, casi como un fenómeno meteorológico, la isla donde el autor se instala y convierte en propia, porque esta imagen de la isla es la de mayor semejanza con José Manuel Fernández Febles y una referencia en el vocabulario poético de su obra. El poeta es una isla, en ella se representa un lugar de orillas y noralles que se ofrecen generosamente hasta la última gota. Porque cada orilla es una esperanza y la esperanza es otro de los signos que identifican su intención y su voluntad de belleza. La belleza, en su mundo cromático y acostumbrado a las distancias, es el mar,
la inmensidad, la soledad, el después de los horizontes, pero también el puerto, la compañía, la confianza de que serán las mareas las que devuelvan el amor tal como se lo llevaron. Ese desagravio pendiente es uno de los nudos de este libro. El poemario presenta una primera parte escrita en verso libre, El día que no seas tiempo, donde el poeta desgrana las etapas de un viaje sin retorno hacia el abandono, con un idioma donde el silencio depura la esencia de la mayoría de significados y donde se establece la lejanía con la amada como causa de la expatriación en la que se vive. La consecuencia son sus versos moduladas en el pentagrama de la soledad y de la nostalgia. Hay un río que fluye encauzado en esta parte de los poemas, una corriente que viene a ser el paso del tiempo, camino de un acontecer irremediable de las cosas, de un despertarse desnudo de los sueños con los que el hombre sucesivamente ha ido tapándose los ojos. Los poemas de José Manuel desvelan estos sueños no cumplidos y exponen sus despojos a la lectura, pero el amor está latente en cada una de esas ruinas y el milagro de resucitarse continuamente se presenta como posible, como esperanza, como razón para una vida. En Arritmias del corazón, la segunda parte, la voz de Fernández Feble se instala paradójicamente en el soneto. Ya puede el corazón sufrir o disfrutar de las convulsiones que el amor y la vida le propician, que su palabra se somete a la voluntad del poeta para ofrecer al lector la riqueza y el matiz de sus emociones, como un acero templado al fuego lento de la buena métrica poética. En los sonetos, el alma huye del dolor y del olvido, para dejar en la palabra las gestas del amor, lo perdurable del sentimiento, una estatua erigida contra el tiempo en la misma pureza de lo amado. Hay referencias a Jesús, a los padres, también agradecimiento por la maravilla de sentirse amado y un canto a la alegría cuando la conciencia, quiero decir la poesía, conduce al poeta hacia el regazo de la belleza. Este poemario que José Manuel Fernández Feble ha escrito nos permite acompañarlo en su periplo, sabiendo de las cicatrices que en su palabra ha dejado la ausencia. José Luis Villena. A continuación se dará lectura al poema que se encuentra en la página 169. Es un soneto y dice: a ti, Jesús, absoluto centro. Me encontré con la vida en mi deshora y la amarga palabra de una duda. Busqué con ansiedad tardía ayuda y la mar de mis ríos redentora. En la tórrida tarde violadora de un instante llegó con mano ruda la eterna soledad que me desnuda, la eterna soledad que me devora. En mis labios no cupo todo el mar cuando puse tu nombre en mis esquinas. Tu nombre, Jesús mío, fue mi altar, fue la fronda y hechizo, fue embeleso, cegó con la mirada las espinas, calmó mi caminar, mi torpe peso. Recoge el testigo Isidoro Sánchez García, recitando un poema que se encuentra en la página 125. Sí, en primer lugar, felicitar a José Manuel por tu obra, por tu poemario. Y antes de dar lectura al poema, me gustaría leer exactamente lo que dijo Rabindranath Tagore al comienzo del poema. Ven a mí como la nube de verano, tendiendo tus chaparrones de cielo vacío. José Manuel escribió lo siguiente: de vez en cuando, despierto, nocturno, reclamado de sueños, sin caricias, orfandad de mí, de horas insalvables, de vida oscura como fruto a tu distancia, asediada de caudalosas sombras. Qué bosque de brisas y de lluvias te llevó cautiva, que en la añorada orilla no aguardas mis horas. Qué abrazo te ofendió cuando mis juncos cercaron tu cuerpo. Qué peldaños de versos silenciaron
creyendo privilegio el sentido eco de tu lejanía. Qué estéril esperanza inclinó entonces este delirio de trémulo anhelo. ¿Cómo, pues, eternizar mi impaciente ofrenda? De vez en cuando despierto revuelto de páramos, de intensos olvidos, sin poder desertar de la sed de esta herida. La representación de la tertulia literaria Pedro Tavares de Lugo la ostenta el poeta Manuel Pérez, que a continuación recitará un poema que se encuentra en la página 149. Bueno, también reitero la felicitación a José Manuel Fernández Feble por este bello poemario. Dice que para muestra se hace un botón. Yo no me he leído el libro, ya lo felicitaré de nuevo cuando lo lea, pero sí he elegido, y casi fue al azar, me tropecé con este poema, y es un poema bellísimo, donde como isleños, y la mayoría de los que estamos aquí isleños, pues nos acompaña siempre el mar, y estamos condenados a estar con el mar, ese testigo mudo de nuestras ansias, de nuestros deseos. Y aquí el poeta hace unas bellas figuras poniendo al mar como testigo y como escenario. Y dice así: con la mar por proa y esa vocación de soñar tus manos en rojo, me crecen noches de océanos en columpios, de sábados sin cordura, impredecible imperio desnudo de goce. Así vivo con las sílabas universales de tu nombre, sin que llegue la última vez en que doliente de horas pueda decir adiós a tu dulce memoria. Sería navegar olvidando la herencia de tanto privilegio. Hoy, con la mar devastada de olas, peregrino surcando rutas, soy tormenta en tus manos, incendiadas de trémulos volcanes, convalecientes de nostálgica costumbre. La poeta Olga González de Servando, en representación del Centro Cultural Antonio González Servando, recitará un poema que se encuentra en la página 158. Mi poema es de José Manuel. Dice así: la casa solitaria. Eclipses de ocasos asedian el silencio de las paredes dormidas, olvidando la orfandad de este momento que habita con pasos de urgencias. Al otro lado, una desgarrada perennidad me acosa. Gris la tarde, llueve agua de otoño sobre las ventanas y en mis hombros el peso de la noche cierra. Serán los párpados de un presente sin horas. Y aprendo a hablar con la eterna vaciedad de espejismos que recogen la última nube con los horizontes rotos, con el gemido de amaneceres no ansiados que guardan las despedidas que tiemblan bajo nuestros pies de barro. La soledad de la casa, incontenible, desmorona esa hora que solo recoge la noche, apenas cerrados los ojos, oscura el alma sobre la vida, testigo del solsticio invernal, de un vuelo sin retorno. El poeta José Luis Almeida, en representación de la Asociación Canaria de Poetas Universo, recitará un poema que se inicia en la página 150 y tiene su continuidad en la 151. Buenas noches. Espera que te diga para qué nació este hombre. Sin términos, con las puertas cerradas al cauce de sus deberes. Espera que, derramándome en ti, diga que mi oceánica geografía devorará las olas, deshaciendo la mar que pare distancias. Pero escucha antes a que este puñado de ansias eternas arribe, sin miedos, allí donde están tus frutos, para contarle en silencio su desamparo.
Espera que te diga cómo fui tiempo sin protocolos, sin besos, cómo dejé al descubierto el árbol sin paz que me sostiene, cómo vivía la interrogante e infinita sombra que aún me reconoce. Cómo he sido, cómo soy, esa soledad con vestidura de diciembre, cuando hay monumentos inexorables cada día, cada instante, que dan testimonio de mis amargas nieblas. Hoy te pido más esperas, allí, solo, donde estoy perdiendo primaveras a golpe de viento, donde cada herida sigue sangrando su estremecido estar. Espera una vez más. Este hombre pide perdón por haber nacido. Ha llegado el momento de ceder la palabra a uno de los autores del poemario, a José Manuel Fernández Febles, que nos va a dirigir unas palabras en relación con su poemario. La relación simbiótica poesía-poeta es un enigma, ya que para que la simbiosis sea necesariamente tiene que fracturarnos. ¿Cómo desvelar lo enigmático del acto poético en sí, sabiendo que él es, pero no sabiendo decir qué es? El poeta habla siempre con el vacío y con su propia soledad, a través del inmaculado blanco de una hoja de papel, fiel avalista y depositaria del transcurrir del tiempo. Buenas noches, distinguidas autoridades, queridos amigos. Después de esta breve introducción, quiero expresar mi hondo agradecimiento a don Ignacio González López, presidente de esta distinguida sociedad, y a todos los miembros que componen su junta directiva, como asimismo a su director gerente, don Antonio Piti García, y a todo el personal por las múltiples atenciones que siempre han tenido para mi humilde persona. Al ilustre eurodiputado don Isidoro Sánchez García, que me honra con su participación, atendiendo mi llamada para leer el prólogo de la seccional poeta mexicana Cecilia Ortega Astorga, La Voz de México, como así se le conoce. Al prologuista de este poemario, el extraordinario y galardonado poeta español José Luis J. Villena, cuyas letras visten de lujo este libro. A la pintora y dibujante doña Margarita Morales Lugo, cuyos dibujos adornan las páginas del mismo, y a todos los poetas amigos que han querido acompañarme en esta nueva edición, pero de forma especial al poeta y amigo José Luis Domínguez Percero, que me distingue con la presentación y coordinación del citado acto, y al maestro de música don José Luis Fernández Lanzarán. Todos han de llevar de por vida el peso de mi gratitud, y si extraviados por mi mente quedan amigos a quienes expresarle este sentimiento, sepan que desde esta misma noche, cuando a solas desnude mi corazón, los encontraré en un lugar de privilegio. Quiero enviar un emotivo recuerdo en nombre propio de mis compañeros a la excepcional poeta Cecilia Ortega Astorga, que por motivos familiares graves no ha podido viajar a España, a nuestra isla, como hubiera sido su voluntad. Vivir y escribir es relatarse frente al más allá, lo que piensa el poeta, lo que anhela, lo que sueña, insinuando motivos que hallarán un ilusionado desarrollo en las páginas que escribe. Nuestra vida poética suele ser, en muchas ocasiones, un relato ilustrado o un relato truncado, pagado al precio de la verdad. La vida situada por encima del hombre, increíble secreto para descubrir el enigma de esta vida. Así entiendo cuando leo las páginas del poemario de esta gran poeta mexicana, Cecilia Ortega Astorga, en cuya personal invitación para coeditar este poemario que hoy se presenta, se muestra con poderosa fuerza, como un desafío al amar y al sufrir. Cuando tengan ese momento de descanso, hojeen sus páginas y sepan que cada palabra equivale a una entrega de amor pleno a la poesía. Su generosidad por compartir con este modesto poeta no demora ni un ápice mi generosa gratitud hacia ella.
El hombre inventó la palabra para dirigirse al hombre y el poeta nos los ofrece para que resista al tiempo. La palabra no puede ser pisoteada por la incultura de quienes la conectan a la voz simplista de la calle, sino engendrada cuidadosamente para ser transmitida de generación en generación en los versos que surgen en el desierto del alma del poeta. El poeta tiene la ineludible obligación de conservar y custodiar el poder único y sobrehumano de la palabra que le ha sido concedida, para que cada uno la sostenga, para que sea nuestro propio temblor, para evitar su propia muerte. La poesía debe mostrar su plenitud y nutrirse de las potencias de la vida para hacernos llegar la conciencia exacta e investigar para encontrar nuevos horizontes y que vuelva de nuevo a interesar a todos. Descubrimos la inocencia, la fertilidad de la palabra en el corazón del ser humano y la eternidad que anida en nuestras almas. Entonces la poesía exige dedicación plena, absoluta y largas horas en construir y mostrar nuestra historia. El ritmo cuidadoso, donde vaciar con toda hondura tantos sentimientos, donde el poeta sufre, se enamora y escribe su manifiesto personal para mostrarlo en la frontera de los imposibles de su vida. Hay que devolver el lirismo a la palabra hecha verso, con toda su gloria, y al diálogo social que tanto nos abruma. A veces contamos una historia o la imaginamos, construimos personajes con la necesaria intensidad para ofrecerla. Por eso solo puede ser el poeta un espacio libre, literario y abierto, para construir la emoción y llevarla a los demás, haciéndola nuestra. Con este proceso, el poeta se afana en buscar los mecanismos de la propia vida, porque es habitual que una imagen, un rostro, un aroma, un desengaño amoroso, la actitud anecdótica en el resumen de un tiempo que no conoce límites, regresen en el recuerdo con su absoluta identidad. Somos dolor o alegría en verso. Por eso la poesía como tal es pasión lograda para redimir y consolar. La trascendente concepción con que el tiempo ha querido ver al hombre en cualquier declinación de ese tiempo, sobre todo en la pluralidad de esta vida, radica el conocimiento riguroso donde se depositan las esperanzas urgentes del poeta que sueña traspasando el umbral del lirismo más puro. Quiero que mis absurdos no sean solo existenciales, sino expresivos, hacerme visible para todos a través de la palabra, o mejor aún, con las mismas palabras con que trato de explicar las razones, tal vez arbitrarias o desenfocadas para muchos de ustedes, pero como un fin en sí, la duda e interrelación saturada de preguntas. Cuando el poeta interroga nos deja a todos comunicados por el amargor de su propio vacío, huérfano de luz. Solo nos va quedando muchas preguntas y como expresara el poeta Gregory Corso, el gozo está en saber que no hay respuesta. Gracias. Después de las palabras de José Manuel Fernández Febles, el propio poeta nos va a leer unos poemas tanto de Cecilia Ortega como propios. Creaste ajena, mujer silencio, alma de piedra, mi propio corazón en contra mía. Y me tomaste oscura, aparente calma, dolor vestido de silencio, el punto contenido de una contienda de tiempos. Tú me trazaste libre, sin regreso, violaste todas las leyes, y yo encontré las formas para perderme a solas. Tú me creaste ambigua y me encontraste hermosa, pero aprendí a quererme una noche cualquiera, cuando tragaba sorbos mi dignidad a solas. Ya no conozco la piedad ni el miedo, tú me fraguaste absurda, confusa y tan dueña de nada. Esta mujer que ahora sin complejos de culpa te deja. Continuamos en la página 58-59. Con desorden
desorden de luna llena, desde la ausencia. Ante el vacío de los versos, se mece sin prisa la tristeza. Me pruebo otra nostalgia mientras difiero entre la nada. Hoy no quiero andar en tus olvidos con la guía del pensamiento bajo el brazo, rompiendo el límite de mis atardeceres. No quiero ser esa lágrima que se disfraza de nube entre el polvo y la pólvora, discurriendo su inexistencia. Hoy no quiero nadar en tus océanos, en la frivolidad del instante, mientras el silencio se diluye. Hoy no quiero pasear en tu abandono, ni tropezar con tu nostálgica mirada hundiéndose en la expectativa. La noche despierta de su letargo con desorden de luna llena, y sin embargo, sé que estás ahí, detrás de cada palabra, con tus delirios de estrella, anestesiando el momento, entretenida en el silencio de la espera. En la siguiente página, 60-61, encontraremos el poema que va a recitar seguidamente. He aprendido a conversar con tu silencio. Somos esa colisión, el límite de lo que no se toca. Y sé que vives porque le pones voz a mi silencio, porque mis manos arden en ese pequeño conjunto de sílabas sin voluntad, donde el tiempo se fusila, y me cuesta escribir la palabra, esa distancia que no se puede tocar. Hoy he visto lo pequeña que soy, cuando saliendo del poema me tropecé con su nostalgia, con esa inmensidad oceánica que borda pleamares en mis ojos, mi propia sangre diluida en versos, mis pasos en la profundidad de su silencio. Hoy el temblor es casi una palabra, una metáfora cortando el vacío, discurriendo ese silencio en medio de dos mundos, donde todo deja de ser, donde decides alcanzar el cielo, de eternidad de besos. El siguiente se encuentra en la página 65. Cuánta tristeza inútil para llegar a ti. Cuánta distancia que parece sin límites la tierra. No puedo, desde tan lejos, sobornar al infinito este sentir de otro mundo. Si hoy mis palabras no hablan de amor, será que están librando su última batalla. No intentes siquiera comprender cómo esta inquietud se desmorona. La noche gime, tiembla, detrás del silencio se escribe el poema. Y para finalizar con los poemas de Cecilia Ortega, se encuentra el que recitará a continuación en la página 97. Es un soneto que se titula Sublime sensación. Me puse a dibujar entre tus labios el claro de la luna y su lucero, un suspiro nacido lisonjero bajando por mi boca sin resabios, y quise concebir una sonrisa retomando mi mundo en tu contorno, disfrazando el silencio sin retorno, donde quemo en mis labios su premisa. Me dediqué a sentirte sin recelo, sublime, embriagador, amor del cielo, beso, beso de amor que se trastoca. Y te forjé mi verso sin medida, poniendo el corazón entre tu vida. Y así la eternidad quedó en mi boca. El poeta José Manuel Fernández Febles inicia a continuación la lectura de su propia obra. Comienza con un poema que se encuentra en la página 119. Por tu inmortal amistad. Hoy te estuve llamando con mis despiertas verdades desde la añorada albura de estremecidos años. Hoy te pedí palabras sin pereza, alivio sin lindes donde libertar mi embriagada osadía. Hoy huyeron los días de saberme oasis, donde apagar el eco de tu mar sin sombras,
en esta recién mañana de súplicas, despierta la cosecha de no saberme heredero de tu primaveral procela. Hoy te di, alba de mis ríos, preciados dones, desatada aventura de un tiempo que no fue llanto. Hoy soy isla y en soledad escribo. Continúa en la página 123-124. Tiene una cita del poeta Luis García Montero que dice: por detrás de la última mentira, yo seguiré esperando. Por abril se me ofrecieron tus ojos. Con esperanza de isla le puse mi nombre y me poblaron de dudas todo noviembre. Me regalé mis propias mentiras adelantes de tiempos que gritaban otros tiempos. Al acecho estaba la noche demandando mis renunciables caminos a la gloria. La indómita soledad besándome en las sienes de una orilla que no sentía su antorcha. Y estabas tú, y estaba yo, impertérrito guardián de un fundido paisaje de inconfundible albura. Horas desiertas de ti mientras brotaban del alba las primeras heridas de un amanecer sin sombras. Urgencias de pájaros derramando en la cima de un árbol el canto delator de un momento preciso. Pasa la vida mar adentro de una lágrima que llega a ser litoral inundado de llanto, donde dejamos apresar el silencio en el corazón que oprime. Pero muere el sueño, y aún así, por detrás de la última mentira, te seguiré esperando por si llegas antes de saber que olvido. El siguiente poema está en la página 127. Llegada la noche, interminable nostalgia, mi sed de ti fue un oasis de escarchada orfandad. Sonaba tristeza de Chopin. Desperté sin renuncias acumulando páginas enteras a tus devotos confines. Grité mis mareas desde lo más hondo en torrentes de palabras universales. Y sedienta el alma y anhelante la voluntad de amar, no halló el fervoroso paraíso de tus huérfanas manos. Desierto en el mapa de mis días, con la cordura desatada, sin rumbo te ofrendo en adelantado regreso aquellos momentos sin llanto, donde cada caricia era una aventura infinita. Dime, ¿en qué perdida eternidad partido el corazón podré dejar el devastador torrente de tu olvido? En la siguiente página, 128-129, se encuentra el siguiente poema. Este poema está dedicado a mi madre. Y le he puesto una cita propia. Mi madre asomaba su rostro en la ventana mientras yo la besaba dulcemente. No se ha reanudado el tiempo en la ruina de tu amarga deshora, y no alcanzo a descifrar el inventario de tus heridas, exiliados de ocasos y de amaneceres. Mas, yermo ese tiempo, distraído de ternura indescifrable, ha permanecido sin levantar los brazos constelados de creencias, indiferente, como quien huye. La luz no te alumbra. La ventana que antes era una boca abierta con huellas de luna, ahora inconmovible, asarida, con vientos de urgencia, derrama su imagen de cansado final, ajena a mis sueños. Dolor, cadáver, ventana sin patria, cuando te han llegado las ortigas del huerto a reventar los ojos. Muda está mi voz, amanecido desnudo, entregada a la zozobra de un presente sin días, donde no hablan, prisioneros, estos labios sin la plenitud de ti, porque tú terminas convidada al recuerdo. Porque entiendo que la lectura poética no tiene que estar sometida a la tristeza, a la magua de las cosas que se acaban.
Por tanto, querido José Manuel y Cecilia en la ausencia, tened por seguro que vuestros poemas nos acompañarán en el futuro que nos reste a cada uno. Queda levantado el acto. Muchas gracias. También, gracias por estar aquí presente. ¿Ya ves? Sí, sí, perfecto. Pero tengo aquí unos amigos para Espera, que tengo que pedirle un librito. colocar nosotros aquí. Firmar los dos, ese para mí, por supuesto. González. Este para José Antonio. José Antonio Regalado. José Antonio Regalado, que es una gran persona para mí, o sea, una persona muy importante, pero que le encanta la poesía. Me alegro mucho de haber venido, ¿vale? Venga, sigue haciendo. Muchísimas gracias, de verdad. Muchísimas gracias. Fernando, unos amigos. A ver si lo. Ah, que también tiene el libro. Sí, ya tiene su libro. Ella se llama Beatriz y el Nicolás. Hola. Sí, para ellos también a los dos, claro. Se nos intenta por lo menos aliviar el estrés del trabajo leyendo los poemas. Nicolás. Tiene un libro dedicado a él.
Sí. Él ya se lo pasa el formato Ángel para que pasarlo a DVD. Bien, en contacto conmigo me dice que Vale, no hay problema. Gracias. Ya, ahí. Siempre bella, ¿eh? Ahora no me acuerdo tu nombre. No, familia tenéis, estamos todos aquí. No. Hablando.